Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ on üçi, salı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Elâk olğan askeriniñ cesedini qaytarıp aldılar. Avgustnıñ onunda Biç şartlı isminen Azov polku askeri Roman Romanenko duşman fugas mermisi üstünde patlandı. Bu aqta polknıñ matbuat hızmeti haber etti. O, 25 yaşında edi. Üç künden soñ kelişilgen deñişüv neticesinde Azov arbiyleri elâk olğan askerniñ cesedini qaytarıp oldı. İşğalciler ise öz ücretli askerlerinden birisiniñ cesedini keri almağa istemediler. Bunıñ ile daa bir ukrain askeri elâk olğanı aqqında belli oldı. Başına ağır yaralanğanından üç kün soñra 36 yaşındaki Dmitriy Daşkovets elâk oldı. Bu aqta Dnipro hastahanesiniñ baş ekimi bildirdi. Bugün Donbassta Birleşken Quvetler operatsiyası mıntaqasında rus işğalcileri ötmek mütarekesini üç kere bozdı. İşğalciler Talakivka, Vodânıye ve Ğnutovo civarındaki ukrain imayecilerini qızıştırdı. Ağır silâlar qullanılmadı, ateş granatatqıçlar ve hafif silâlardan açıldı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginde haber ettiler. Ukrain askerleri arasında yaralanğan ya da elâk olğanlar yoq. Endiden Ukraina vatandaşlığını almağa daa qolay oldı. Bu aqta prezident fermanında yazıla. Volodımır Zelenskıy Ukrainanı imaye etken çetel adamları ve siyasiy sebeplerden taqip etilgen rusiyeliler Ukraina vatandaşlığını aluv esnasını sadeleştirgen vesiqanı imzaladı. Amma bu şahıslar evelki vatandaşlığından vazgeçkenleri aqqında beyannameni bermek kerekler. Qırımnıñ tatlı suvğa ihtiyacı bar. Qırımnıñ işğal başlıqları Şimal Qırım beketi boyunca işğal etilgen yarımadağa suv teminatını yañartmağa isteyler. Olar Kremlge Ukrainanen aytışmalarnı başlatmağa ricanen muracaat ettiler. Buña cevap olaraq Qırım Muhtar Cumhuriyetindeki Ukraina prezidenti temsilcisi Anton Korineviç memleketimiz Şimal Qırım beketi boyunca işğal etilgen yarımadağa suv teminatı toqtatılması aqqında qararnı qanunğa esaslanıp alğanını bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Ukraina Dnipro özeniniñ yatağını degil de, Ukraina topraqlarında yerleşken beketini qapatqan. Bunı yapmaq içün memleketimizniñ tam aqqı bar olğanını da qayd etti. Kıyivniñ merkezinde Çernobıl Hub, endiden istimlâq mıntaqası aqqında bilmek içün uzaqqa ketmege kereksiz. Paytahtnıñ eski rayonı Andriyev yanaşında evelki boş turğan yerde medeniy alan yaratıldı. Ğayeniñ müellifleri bu yerde Çernobıl aqqında çeşit türlü leyhalar, turistik marşrutlar taqdim etilecek, dep bildire. Nam v Kıyivі potribna bula Bizge Kiyevde Çernobıl aqqında daa bir yer kerek edi. Amma o Çernobıl felâketi müzeyi kibi olmamaq kerek edi. Anda da doqsanıncı seneleri olğan vaqialar kösterile. Şimdi ise Çernobıl pek deñişti. Bu yerde biz muvafaqiyetlerni, turistik yollarnı ve daa çoq diger şeylerni taqdim etecekmiz. Çernobıl mıntaqasında turizm ile oğraşqan episi teşkilâtlar oldıqça muvafaqiyetliler, çünki soñki zaman turistler aqımı pek büyük ve ep artmağa devam ete. Biz tekrar-tekrar halqara turistik tedbirlerni ziyaret ettik ve anda adamlarnı bayağı meraqlandırıp oldıq. Taqiqat komiteti Moskvada faalniñ pek qattı tarzda yaqalavını taqiq ete. Yaqalav vaqtında sopalanılğan Darya Sosnovskaya polislerge qarşı ariza berdi. Qız qursağına sopalanılğanını körmek mümkün olğan videolar bütün dünyağa tarqaldı. Ekimler başınıñ yımşaq toqumaları ve köküs qafesi eziklerini qayd etti. Aq-uquq qoruyıcılar faalni sopalağan qanun qoruyıcınıñ adanı aytqanğa 100.000 ruble berilecek, dep söz berdiler. Rusiye gvardiyasında Moskvadaki aktsiyalar vaqtında faali sopalağan kişiniñ idarege hadimi olğanını red eteler. Jurnalistniñ malümatına köre, şübeli Sergey Tsıplakov Moskva polisiniñ beş batalyonında hızmet ete. Onıñ aqqında malümatnı bazı internet neşriyatı işdeşlerinden alğan. Özü Sergey ne yerde olğanı belli degil. Prezidentler sıñırlarğa riayet etmeyip, qatnamaylar. Amerika Birleşken Devletleri elçiliginde Vladimir Putinniñ işğal etilgen Qırımğa ziyaretini takbih ettildi ve Ukraina sıñırlarına riayet etmeyip ziyaret Ukraina topraq bütünligi ve suverenitetiniñ bozuluvıdır, dep ayttılar. Keçken afta cumaertesi künü Rusiye prezidenti Aqyardaki Gece qaşqırları motoklubınıñ bayk-şounı ziyaret etti. Ukraina Tışqı işler nazirligine qol tutıp, Amerika elçiligi bildirdi, Biz Ukraina halqınen beraberlikte Rusiyeniñ tecavuzına qarşı çıqamız. Qırım bu Ukraina qısmıdır. Sidneyde bellisiz kişi pıçaqnen keçken adamlarğa ücüm etti. Bir kişi elâk oldı, daa biri yaralandı. Bu aqta yerli memurlar bildire. Vaqia üyle teneffüsi vaqtında ofis merkezlerden birisiniñ yanında olıp keçti. Anda birden qanun qoruyıcılar ve ekimler kelip çıqtı. Cinayetçi yaqalanıldı, özünen narkotikler bar edi. İlk malümatqa köre, bir qaç kün evelsi o psihiatrik hastahanesinden qaçqan. Poliste erkek terrorcılıqnen qabaatlanğanlar cedvelinde olmağanını bildireler. Bizim taqımımız birden vaqia yüz bergen yerge kelip çıqtı ve cinayetçini yaqaladı. Bütün malümatnı diqqatnen ögrendik. Al-azırda terror eylemi oldı dep atmağa sebepler yoq. Myanmada yer yılışması neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 61 oldı. Daa 70 kişi bellisiz ğayıp oldı. Yigirmiden ziyade ev berbat etildi, bu aqta yerli başlıqlar haber ete. Qıdıruv operatsiyalar devam ete, yer yılışmasınıñ sebepçisi küçlü yağmurlar oldı. Birleşken Milletler Teşkilâtı Gumanitar meseleler koordinatsiyası idaresiniñ malümatına köre, vaqia olıp keçken soñ eki kün içinde aman-aman 30 biñ adam evlerini terk etti. 2015 senesi Myanma ekstremal tabiat şaraitinden eñ çoq zarar körgen memleketler cedvelinde birinci yer aldı. Keçken sene bu suv taşqını vaqtında 100 adam elâk oldı. Er sene Myanma ve diger Cenübiy-Şarqiy Asiya memleketlerini musson yağmurlar sarıp ala. Qırğızistannıñ sabıq prezidenti Almazbek Atambayev ömürlik apis cezası berile bile. O, kütleviy tertipsizlikler, reinelerniñ zapt etilüvi ve akimiyet vekillerine qarşı küç qullanuvınen qabaatlanıla. Bu aqta memleketniñ Baş prokuraturası bildirdi. Qırğızistannıñ Milliy telükesizlik devlet komitetiniñ başı Atambayevni daa ükümet devrimine azırlanuvnen qabaatladı. Onıñ aytqanına köre, mahsus hızmetler Atambayevni mecburen alıp çıqarmağa emir alğanlar. Sabıq prezidentiniñ mülküniñ esas qısmı vaqtınca tutulıp alındı. Avgustnıñ sekizinde mahsus bölükler Atambayevniñ barğığına ücüm etti. Qırğızistannıñ sabıq prezidenti Almazbek Atambayev avgustnıñ 26-sına qadar taqiqat tevqifhanesinde bulunacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.